Despertar con dolor en las encías, contracturas en el cuello o la impresión de que los dientes están por desprenderse es una sensación común entre aquellos que sufren de bruxismo. Las últimas definiciones de bruxismo hablan de este como una enfermedad multisistémica de origen multifactorial. El bruxismo es el acto compulsivo de apretar o rechinar los dientes sin ningún interés funcional. El estrés y la ansiedad son a menudo las causas más frecuentes. Se calcula que el 80% de la población ha tenido algún episodio bruxista a lo largo de su vida, incluyendo adultos, adolescentes y niños. Y es una conducta muy nociva para los dientes, el periodonto y los músculos de la boca. Existen dos tipos de movimientos bruxistas, el apretamiento y el rechinamiento, siendo este último el más dañino. La manifestación más común del bruxismo es el desgaste de los dientes. También podrá causar sensibilidad dental y fisuras, o incluso fracturas y desprendimientos de restauraciones. Además, puede producir la pérdida de anclaje de los dientes. Existe bruxismo primario o idiopático, es decir, que no tiene una causa identificable ni ningún problema sociopsicológico o médico asociado. Y bruxismo secundario, que está relacionado con una afección sociopsicológica, situaciones de estrés, depresión o ansiedad. O médica, alineación anormal de la mandíbula, excesivo movimiento de las extremidades, apneas o taquicardias que se dan durante la fase REM mientras se duerme. Pero no sucede únicamente durante el sueño, sino que también hay un tipo de bruxismo que ocurre cuando se está despierto. La forma más común de observar la enfermedad es a través de los signos clínicos: desgaste dentario, chasquidos nocturnos identificados por familiares, levantarse con el cuerpo rígido o tenso, tener microdespertares durante la noche por rozamiento de los dientes, dolor de mandíbula al despertar, entre otros. La oclusión dental es la relación entre los dientes del maxilar con los dientes de la mandíbula, cuando se aproximan, como por ejemplo al masticar o en reposo. Es importante mantener una oclusión correcta para evitar lesiones tanto en las piezas dentales como en las articulaciones y músculos implicados. Su odontólogo analizará los contactos indeseados y para evitar los problemas derivados del bruxismo puede sugerirle una férula de descarga, fabricada a partir de un molde de su mordida. Esta quedará interpuesta entre los dientes del maxilar y los dientes de la mandíbula, protegiendo así los dientes y la articulación. Pero recuerde que al tratarse de una enfermedad con diversas causas, su tratamiento debe ser interdisciplinar. Es importante que pueda acompañar el tratamiento con las indicaciones de un fisioterapeuta que puede indicarle, por ejemplo, ejercicios o masajes para las zonas musculares mandibulares afectadas. En todos los casos, los especialistas aconsejan realizar cualquier tipo de actividad que ayude a controlar, reducir o eliminar el estrés y la tensión muscular, que suelen ser desencadenantes del bruxismo. Puede realizar ejercicios de relajación y dormir las horas adecuadas manteniendo una correcta postura corporal.